cio in rak kan dirpiak dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm ta hna. Okay, kha ka hin Australia lei in Pu Thla Lian le a chungkhar siamah Doiku te chung an si rua ta ti ka ruah. Ka le hnu lei zong har tu lo van hun ha selaw. Ka kut beng hna si Australia lei in rak kan pumpi kan lawm tuk. Kan i lawm si kan cun ka hin Reverend Tawk Lian zong kan sinah rak kan pumpi caan saupi hnuah thawngṭha kan van theihmi cu anih zong Detroit Chin Baptist Church nih November thla in pastor caan tling ah an lak cang ti kan thei i van dir ta selaw Reverend Tawk Lian zong tuchun ah kan pumpi kan i lawm. Pathian nih rian lianpi zong a pek caah a khinh caah kan van lawmhpi ti kha van chim kan duh. Tuzing ah hin zapi te nan ruahnak lak ka van duh ta. Ahohmanh vai ah kan halmi hna kutthlir salai mu pahnih lawng salai nan duh deuhmi nan thlir lai. Cute cu nan ruahnak kha van zoh ta kan duh i kan pastor te nih kutthlir mi van ka zoh piak ta te u law. Kan pum caan he tu hi 12 ah kan pum. I kan van ruah tikah hin 11 hnai pum sa chang ti kha kan ruat pah. Kan worship committee nih van ceih si. A tam deuh cu ca te cun 12 kan thok tikah 11 a lak lo deuh i rawl ei man zong si lo, breakfast van ei zong a lak lo, cu ca cun 11 lo hna chang hamo ti kha ruahnak um. Le tu chu mipi nan ruahnak lak ka duh. 11 pum bak he a ṭha lai ka duh bak a timi nan kut thlir hnik u. Nan kut thlir to kha saupin nan dir ah hau men lai atu hi nan kut thlir rang sai lo e, nan uniform mai khat tuk le kan dir ter men hna lai e. Kha va kha se lo van cheu lo atu kan pum cha na cha ko hau bak lo timi van ti hnik u. E an tam ngai hoi e tu hi. Tu hi. Okay, kha kan lawm. Kha kha worship lei kan pale nih an van hmuh khawhmi si selaw a herh ning in kan pale tu nih kan pum caan hi khuasik hna si le thlen nawn hna herh suan ti sual si le an van vei ti lai ti kha van chim ta ka duh. Ka hin pakhat te ka slide ah um lomi van thanh chung ka duhmi cu pum dih cang ka hin kan fale hika hin church school pawl khi an pum ve, an dih khah ding ka si nain a khah lo caan te um tawn. Mah cu ah khan pum dih cang kan nu le pa fa don haumi kha nan i cuh ciammam mi fale don kha khi ka khin nan i tlar dih, an khaan nan va kal hnawh tikah an buai ngai. Cucaah cun nu le pa fale a dongmi kha pum dih ah an room ah kal hnawh lo ding, hika hrawnghrang lawng ah nan um lai i an chungah kal hnawh lo ding timi te kha tuzing ah nawl kan duh hna. Zapi te kan ruah tik lam kan phih dih, kalnak vialte kan don dih caah khate kha van kan theipiak thiam hram u ti kha van chim kan duhmi si. Cun hmaizarh thok in thawhlawm kholh kha vai ah atu kan hman caan tawn si loin CE thawngthanh hlan tu ah khan si cang lai timi kha van chim ka duh. A ruang cu kan pa le kha thawhlawm an rel tikah pum dih hlan an rel man tawn lo, caan tlawmpal te van neih man hna seh kan ti caah hmaizarh in thawhlawm khol hi CE cawn hlan tu ah khan a si cang lai ti ti kha kai kan si lai i ai telmi kan van tuah hlan ah khan van chim ta kan duhmi si. Si tuchun ah kan pumnak ah lamkip in a kan tawlrel piaktu, caan a kan hman piaktu, zaanghlei kan cawnpiaktu nan dihlak cung kan lawm ti kha van chim kan duhmi si. Kan nu le kan pa le Israel a tlawngmi minung 43 dam tein tuzing an rak phan ṭhan. An kalnak ah Pathian nih lamhruai hna, zeihmanh buaibainak hnawhnak um lo tein an rak phan kho ṭhan tiah kan thei i an cung kan lawm. Tuchun pungpa pangpar pulpit cung pangpar dawh a kan tuahpiaktu hi Pu Thawng Tin Lian le Pi Bawi Iang an i ṭhitum kum 16 tlinnak lunglawmhnak i an kan tuahpiakmi si, kan lawm tuk. Pulpit dawh pangpar a kan hlutu chungkhar na cung kan lawm tuk ti kha kan van langhter. Ka hin ngaihchiatnak kan chungtel a simi Pu Van Hre a chuahpi a far Pi Ngun Iang 63 nih Khampat ah mual a kan liam tak ti kan thei i ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan hrawm. CBC Khrihfabu nih thla kan campi hna ti kha van chim kan duh. Thawhlawm pek ning cang hi kan thanh lengmang nain kan van thanh ṭhan rih ko lai, kan theithiam u law. A thei lomi tete, a zul lomi, a philhmi kan um pah tawn caah cheuhra cheukhat KC kan pek tikah envelope cungah a zat kha ṭial hrimhrim ding. Cun nan min le kha cabawm cungah ṭial a herhmi kha tlamtling tein ṭial piak ding si timi ti kha van chim kan duh. Sorry. Cun midang ta kha midang nih cheuhra cheukhat an nanmah min nan ṭial piak sual hna si ahcun cabawm cungah nan pek piakmi hna an min an address maw kha a herhmi cabawm ṭial dingmi kha tlamtling tein kan ṭial piak u ti kha kan duh fawn. Cun business a neimi tete nih nan mah personal check si loin vei ah business check in nan ṭial tikah khakha nan min te kha ṭha tein kan ṭial piak u law theih khawhnak dingah cu te zong cu philh hlah u law ti kha kan chim ṭhan kan duh. Memu ṭialnak a tang te khan khakha fianternak nanmah nan min te kha kan ṭial piak u ti kha chim kan duh. Cun check hlun ah khan address a kheng rih lomi check hlun a hmangmangmi nan si zongah nan check zawn ah khan memu zawn ah nan address thar le nan min te pawl zong kha cabawm cung zongah ṭha tein rak kan ṭial piak hram u ti kha nawl kan duhmi hna si. CBC nih scholarship kan fale cacawngmi Bible sianginn a kaimi hna caah kum chiar te kan tuahmi um i thaizing lei in soknak form lak khawh si cang lai. Kan OS nih email in siseh group biaruahnak kip ah rak thlah te lai i scholarship a sok duhmi paoh nih rak sok ding si lai i kha soknak nan luh tikah a caan te pawl deadline te bantuk tuah ding a herhmi te kha a um dih te lai ti kha kan van than duh. Ka hin right now media timi hi kan van theithiam lo men lai. Mah hi media avai ah hin website phun si. Mah ka chung hin cauk ṭha ṭha catialmi rel ding a phun phun um. Mirang ca thiammi mino ca labang ahcun hi hi a ṭha tukmi si. Hika hin nan email maw group phun ah khan an rak i kuat hna lai. Mah ka zawn te cu link an kuat mi hna kha nan hmeh lai i mah kha rak lut cio. Kan Khrihfabu nih minung zanga caah kan cawkmi si tu hi 109 lawng nan lut rih. A pam tuk. Rak lut u law tam tuk carel ding a ṭhami um ti kha van chim nan duhmi hna si. Kan nu le nika hin training tuah le tim ṭhan i September thla ni 16 ah si lai i kan cawnpiaktu ah evangelist Pu Mang Cung Nung si lai. A caan khi pahra in panga tiang, cun zan hi paruk in pakua tiang si lai i hika CBC kan biakinn ah si lai. Kan nu le hna pel lo tein cawn khawh tel khawh i zuam cio te ti kha kan in sawm hna kan duh. CBC kan pale nih ka hin sport day tuah pian kan tim ṭhan i ni 16 a si lai i zinglei pakua in bawlung chuih le volleyball bank a si lai. Ka khin team khat ah sangthum i fonh ding si. Laksawng 300, pakhatnak pahnihnak 150 bawlung ah chuih si lai. Volleyball ah hin team khat ah sang hnih fonh ding si lai. Laksawng 200, pakhatnak pahnihnak 100 ti si. Ka hin chuncaw zong alak in dang si lai ti si. Ka hin kan pale ho paoh tel khawh zuam law sang ṭhen ning tu cu ka hin group cio ah rak zoh te ti kha kan van in than duh hna. CI, CCI nih ka hin volleyball le basketball zuamnak tuan tim ṭhan ni 16 ni 17 si lai. I khi khi min peknak khi ai zuam ding paoh nih September ni 33 hlan ah tuah ding si. Zophei Baptist Church Life Center ah si lai i ka khin a herhmi a tel duhmi nih rak ṭhat chin te u ti kha van than hna kan duh. Ka hin kan mino nih fundraising fund kawlnak ding tuah na timi September thla ni 23 ah ka hin an tuah dingmi cu garage sale ti bantuk, motor ṭawl piak, hai a toh sabuti zuar, lanyard zuar ti si lai. Tha rak pe te hna usih. Kan mino hi tampi cawlcanghnak ah fund an herh caah zil le case pek khawh si lai. Ka hin Thaku le Ruth Tial sinah herhmi pehtlaih khawh an si lai ti kha kan van thanpiak hna. Ka hin kan tu kan pumnak kan hawl hlan le hmannak kong hi cu hlan ah tlawmpal te zalong deuh ngai in zapi huap kan miphun huap deuh in hmannak kha nawl pek rak si nain tlawmpal te hi hmannak kong a zoh ṭhan hau ko ti kha ruahnak a chuah caah kan naite September thla zarkhatnak EC meeting ah ceih si i hi hnu paoh cu ka hika kan biakinn ah hin lapsawng saknak phun lapsawng saknak nomhneihnak ai telnak puai paoh event paoh cu hlanter hlanti si hna selaw ti kha kan biakhiahnak tuah a si. Cun a hlang ciami hi zeimawzat an um caah hi a hlang ciami zong hi OC lei nih EC nih an hlan ningmi hlan ciami an hmannak ding kong hi zoh ṭhan i lapsawng sak i tel lo ding phun in siamrem khawhnak ding tuah i khakha zoh ṭhan ding si lai ti zong kha biakhiahnak ai tel. Cun ṭhitumnak zong ah hin lapsawng sak tel lo ding in ti si lapsawng sak ai telnak ding si ahcun hihi a si khawh cun kham si ti kha a um fawn caah Hi ka zong ah hin kan member zong nih hmailei ah zangfahnak te theihthiam dingmi cu wedding ah hin lapsong sak loin Pathian hla sok ding tampi um ko caah Pathian hla sak ding tu in timhtuahnak rak kan nei piak hram u. Phundang ruat lo tein ka hi zapi te nih Pathian biaknak hmun si caah thianghlim deuh in kal khawh i zuam ko si ti kha hika hin EC biakhiahnak si caah hopaoh nih theihthiam khawh i zuam hna ti kha van in thanh hna kan duh. 21st century scholarship kong hi kan thanh pa i tuchun ah van thanh ṭhan ka duhnak a ruang um. Kan hnulei ah khan cozah lei zong nih an thanmi cu 21st century hi Indiana nih ummi caah a hla a ṭha taktakmi kan van ṭhatnak pakhat si. Tang sarih tang riat kai lio i sokmi ca si i income a tlawmmi caah hmuhmi si. College an kai tikah kum li chung bak tang a tangka cun tangka hi dollar 60 dengmang man a si. Mah hmuh dingmi si caah cozah nih hin sok hau loin income a tlawmmi paoh cu hmuh si ko lai, sok hau lo ti kan thanh. Sinain zeitik kum in dah kan income an zo lai i pek a si lai ti kha a fiang lo. Kha tik hlathlainak ka tuah tikah ka chawnh hna i an ka timi cu sianginn ah free and lunch, reduced lunch a ngahmi paoh kha cu automatic an ngah lai ti si. Cu lo paoh kha cu an ngah le ngah lo fiang lo. Cucaah cun an income a tlawm ko si, kan ngah ko men ko la ti an ruah si cun sok dih ko hna selaw soknak ca rak ṭial dih ko ti kha an ti ṭhan. Mah kha ve ah a fiang cem an ti. Cucaah cun free and reduced land ngahmi nan si, na income a tlawm ko ahcun application kha soknak form kha rak fill up ko ti kha tuzing a than kan duh hna. Hihi san a tai taktak mi si caah pel lo tein hihi vei ah rak sok te ti kha kan duh hna. Hika hi tang riat nan kai kum i June thla ni 30 hlan ka sok hau. Tang sarih sok khawh si. Tang sarih sok lio nan ngah lo sual i kum vui ah nan income a tlawm deuh cun tang riat sok a sok kho ṭhan si sinain June thla ni 30 hlan a sok bak hau. Nan sok tikah a ngah cia zong nih ka hmuh cang ko te daithlan khawh si lo. Nan fale kha sianginn chuah khi zudin ruang ma siang i vuak ruang hna sianginn chuah ton cu ngah lo. Nan GPA zong khi 2.5 nak cung a si hau fawn. Ka sianginn ka hmuh ko cang te daithlan lawk ṭha lo timi kha nan chim ka duh. Cun nan hmuh hnu ah nihin tampi nih nan tlol nan thei lo. Kum chiar te tang kua, tang hra, tang hlei khat, tang hlei hnih ah tuah ding um timi kha si. Mah hi paku pali hi nan tuah hrim hau. Nan tuah lo ahcun makhak tang kua ah tuah ding um. Hi te hi nan philh caah hi tuah hrim hau. Tang kua tu kai cangmi pawl ti kha nan thei ding si lai. Mah zawn te ah khan rawl ei man kha tukum kha free dih si, sok hau lo kan ti ko bu ah nan sok ahcun free le nan ngah ahcun tu 21st century kha nan ngah colh. Cucaah rawl ei nak zong kha nan income tlawm ko cun rak sok dih ulaw free land nan ngah khan cun automatic in tang sarih atu scholarship nan ngah tinak si. Tang sarih tang riat neimi nih income a tlawmmi free land ngah khawhnak um caah kha nan duh cun rak sok te ti kha nan chim kan duh. Online in atu kan thawhlawm cheuhra cheukhat seh pek khawh a si cang i khakha hmun dang ka dang ummi a bikin na ca online pek khawh cang ti kha van chim kan duh. Atu a van dih bak hin vei ah video kha van kan piak piak te lai, kan zoh chung lai i cu music tumtu pawl kha rak kai chung ko law. Cun hika salai ka tel lomi miphun hau ruang timi cauk kha pum di ah ka in NZP nih an zuar lai i khakha cawk khawh si, ukkhat ah 15 si te lai ti kha van than kan duh. Kha vial kha tutan kan van thawngthat ding si i kan than mi um si kan pastor te zong nih an van pe te lai, tampi kan alawm. Music kha zaangfahnak te kan piak piak chung ta law, thawhlawm peknak online ta khan video clip. Eh, an tuah man chan rua lo i hi tu hnu tu ah kan piak than te lai. Music pawl kha rak kai ko. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi tein dir hna usih. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan. Vancung an lut lai. Vancung amah sinah aa kham ciami vialte an um lai. Min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak aa dong i kan rian zong kha aa ti tikah min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Cathiang relnak in kan caan kan peh hna lai. Ahohmanh kan rel dih tikah ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh hna lai ti kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Tuchun kan rel dingmi Cathiang cu Lamkaltu a ngan panga, a hme 12 in 26 tiang, a cungtlangpi khuaruahharnak le hmelchunhnak kan hmuh ahcun kan zapi tein rel hna usih. Khuaruahharnak le tampi le hmelchunhnak tampi kha lamkaltu hna nih cun mi zapi lakah khan an tuah. Zumtu hna cu Solomon Innleng timi ah khan an i pum tawn. An bu a lengmi cu ahohmanh an i tel ngam lo nain mi zapi tu nih cun an thangṭhat ko hna. Cu hleiah mi kha an bu ahcun an i chap chin lengmang i Bawipa a zummi hna cu nu he pa he bu nganpi ah an i cang. Lamkaltu hna rianṭuannak thawng cun mizaw hna cu khuachung lam ah khan an chuahpi hna i Peter aa chawh tikah khan pakhat pahnih tal kha a thla nih tawng hna seh tiin ihkhun cung le pher cungah khan an chiah hna. Cun Jerusalem khua pawngah khan khua hna khan mi cu ra ciammam i an mizaw hna le khuachia nih a tuahmi hna kha an ratpi hna. Cun annih cu an dihlak in an dam dih. Cun tlangbawi ngan le a hawile hna cuka hmun i a ummi Sadusi pawl chungmi a simi hna nih khan lamkaltu pawl cu an nahchuah ngaingai hna i cucaah an cungah rian an ṭuan cang lai tiah an ti. Lamkaltu hna kha mi zapi thong ah an thlak hna. Sihmanhsehlaw cu zan ah cun Bawipa vancungmi nih thonginn kutka kha a hun hna i lamkaltu kha a chuahpi hna i, Va kal u law biakinn chungah khan va dir tuah u. Cun mi zapi kha hi nunnak thar kong kha va chim hna u, tiah a ti hna. A bia cu lamkaltu hna nih khan an ngaih i khua a dei cang tein biakinn chungah khan an lut i mi zapi cu an cawnpiak hna. Tlangbawi ngan le a hawile hna kha an ra i Sanhedrin Council pumhnak kha an tuah. Cucu Israel miphun council a ningpi in i pumhnak kha a si. Cun lamkaltu hna kha an hmaiah rak chuahpi hna u tiin thonginn ah khan mi an hei thlah hna. Sihmanhsehlaw an hei thlahmi hna kha an van phak tikah thong chungah cun lamkaltu pawl kha an hmu hna lo i cucaah cun Khawngsil pawl sinah khan an ra kir i an chimh hna. Thonginn kha cun ṭha tein a rak i hrenh ko i a cawngtu hna kha kutka ah cun an um dih ko. Sihmanhsehlaw kutka cu kan vun hun hna tikah a chungah ahohmanh kan hmu hna lo, an ti. Cu thawng cu biakinn cawngtu bawi le tlangbawi upa hna nih khan an theih tikah lamkaltu hna cungah cun zei ko dah a tlung hnga tiah an khuaruah a har. Cun mipa pakhat a rung lut i, "Ngai hmanh u, thong i thlakmi hna kha biakinn chungah an dir ko i mi an cawnpiak len ko hna," tiah a ti. Kal i lamkaltu cu an ratpi ṭhan hna. Annih cu mi zapi lung in an cheh sual hna lai an phan caah thazaang cu an hmang ngam lo. Bawipa thlacamnak pe hna usih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiamnak bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile a hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Church Father kong cawnnak kan van pe ṭhan hna lai i tuni chim ding in tinlawmnak ka van neihmi cu John Chrysostom timi kan pa pakhat kong tu chun ah hin chim ding in timhlamhnak ka van nei. Anih hi AD 349 ah khan a rak chuak i a nu zong Khrihfa si, a pa zong Khrihfa si, a pa zong hi a pa hi Rom ralkap bawi a rengsang ngaimi pakhat a si i kum khat kum hnih a si lio hrawng te ah hin a pa nih a thih tak. Le a nu nih a duhpiakmi cu hi ka fapa zong hi a pa bantukin cozah lei he ai pehtlaimi rian hi ṭuan seh ti kha a duhpiak. Cucaah cun cu bantuk a ṭuan khawh caah cun fimthiamnak a cawn hau ti kha a nu nih a ruah caah a nu nih kum 20 te lawng a si rih na tein pasal dang neih ai tim ti lo. Pasal dang ka neih si si ahcun ka fapa hi ka duhnak lei ah kar ka hlanpi kho lai lo. Cucaah cun pasal ka nei ti lai lo. Ka fapa tu hi mifim pakhat chuak dingin le mi nih bochan dingmi ah i chuah dingin fimthiamnak hi ka cawnter lai i a hnu lei ka dirkamh lai tiah biakhiahnak a tuah caah kum 20 te lawng a si natein pasal nei ti lo. Cuticun a nu nih cun a fapa cu a zohkhenh i amah fapa lila zong hi ca zong ai zuam ve. Maka lio i fimthiamnak lei ah ca chimtu lei ah a min a thang ngaimi Libinius timi sinah hin fimthiamnak a cawng le amah tu hi cu Pathian a zummi si lo i Pathian zummi si lo. Le hi Libinius nih a timi cu hi John Chrysostom hi hawi hlei in a thluak zong a ṭha, a fim zong fim ca zong ai zuam i a advance ngai. Le a upat tikah a cu a zat tikah cun mipi nih kan i bochan taktakmi a si te lai tiah amah zong nih hin a rak chim chung i amah nih a donghnak bik ah hitin a chimmi pakhat cu hi Christian timi hi nanmah Khrihfa mi nih hin rak kan lakpiak hlah u law amah zong hi Khrihfa zumhnak ah hin thukpi in kal hlah seh law vawlei mi nih hin fimthiamnak lei ah kan i bochan taktakmi pa pakhat a si lai ti zongah a rak chimmi sihmanhsehlaw anih tu cu vawlei fimthiamnak kha kal thai loin Pathian lei tu ah khan karhlan ding khan a rak i thim i kum 23 a si ah hin tipil a ing i cu hnu ah cun Theodore timi pa sinah Pathian bia a cawng. I cu hnu ah cun AD 370 in AD 311 kar khi Monastic life timi atu chan kan chim si sia khan cun phungki pawl tiah a ṭhaimi pawl bantuk hin caan a rak hmang. Cu bantuk pawl cu mipi he khin i tonnak i um tuk lo. Bible ca an rel, Bible ca kha an ruat, meditation an tuah. I kum riat hrawng, kum hra hrawng takhan a van cawl cang hnu ah ka sa kho ve cang ko lai, kai za ve cang ko lai. Zeiloin ruahnak lei zong in pumsa lei zong in ka ṭhawng pah cang ko tiah kum riat kum kua hnu khi meditation a van tuah hnu ah khan atu cu lungkua ka lut lai ti i kum hnih chung hi lungkua ah a kal i cu lungkua chungah cun mipi he tong le mipi he a ṭhi um lo bakin cu lungkua chungah cun chun poah ah hin Bible ca kha baihat in a chiah. Zan poah ah hin thlacam it zong it tuk lo rawl zong ei tuk loin Bible ca chiah le thlacam bak kha kum hnih chung lungkua chungah caan a rak hmang. Cuticun kum hnih chung caan a hman tikah it zong it lo it zong it tuk lo rawl zong ei tuk lo caan rak hman tikah khan a pum nih a celh ti lo i damlonak nih a van phak tikah a si kho ti lo tiin Antioch khua khan a kir ṭhan i Cuka ah cun hi priest timi le cucun zeilo catial catialnak in caan a hmang. Le zeilo nih hin Flavel timi pa nih hin dikun rian a pek i cu Khrihfabu pakhat ah cun thawngṭha chim rih loin ca a ṭial. Cucun kha lungkua chung i a ummi vialte le meditation a tuahmi vialte kha takhan ca mipi nih rel kho dingin caan a ṭial. Le amah caan a van phak tikah cun Amah thawngṭha chim caan a van phak tikah kha kum 12 hrawng meditation a tuahmi le lungkua chung i a rak ummi thla a camnak le Bible ca baihat a rak chiahnak vialte kha amah thawngṭha chim caan a van phak tikah cun duchan holh kan chim si ahcun a puak in puak cang. Mipi hmai zoh ti lo. Bible ca he kalh ning in mipi zumtu pawl nunmi an hmuh zongah khan tui zeloin indirect in seloin direct bakin Pathian bia he a rak chim tikah a min zong thang a min zong a la. Atu tiang kan pale nih amah kong catialtu hna nih an chim an chimmi cu amah hi church father vialte lakah thawngṭha chim a thiam cemmi si tiah a min an pekmi si i sui hmur a neihmi si ti zong an ti. Tucun Pathian bia chim thiam lawng hmanh si loin a ral zong a ṭhami si i cu Antioch khua ah cun Pathian bia kha ralṭha tein a chim. Le cu lio ah cun zeidah a cang ti si cun Constantinople timi ah an archbishop pa ruahlopi in a thi i amah zaka in hodah kan lak lai timi kha an buai. Cu tikah minung kha an kawl lengmang tikah a donghnak ah cun amah hi John Christian kha amah hi a ṭha lai tiah an ti i amah John Christian zong Christian Christian zong nih khan amah duhnak tel lo bakin cu Constantinople cun Rome ralkap pawl kha an kal i catialtu nih an ti ning ah cun khipnep an tuah an ti piampi an sui a theih lo kar tin an va kal hnawh i an va lak i Constantinople ah cun nangmah hi Archbishop na ṭuan lai tiah rian an fial. Cu Antioch khua a kaltak hnu cun amah zong Antioch khua kha a hmu ve ti lo i Constantinople ah cun cucun Archbishop cu a ṭuan i cu ahcun anih thawngṭha chim deuhmi pawl hi nunphung le application kha direct deuh in a chimmi kha si. Cu Constantinople ah ummi Khrihfabu pawl an nunning kha a zoh tikah a nunnak nih celh lo. Zeiruangah kha zumtu nun le nunphung timi kha cawhhlup in an nung. Nunphung timi kha zumhnak nih influence tuah loin ka zumhnak an zumhnak pi kha nunphung nih influence a tuah tikah khakha an nunnak nih celh ti lo. Le cucaah pulpit cung i thawngṭha chim ah hin Pathian rianṭuantu lila zong nih an rem lo. Zeiruang ti si cun kha lio i Pathian rianṭuantu lila hna zong kha a cunglei rianṭuantu deuh nawl nei duh nawl nei deuhmi pawl zong kha an leadership ah khan abuse an tuah. An kuttang i an hruaimi hna zong kha an duh paoh in rian an fial hna. Anmah kha ṭhahuar in an ṭhu. Kha vialte zong kha a hmuh tikah a si lo. Nannih cu misifak mi dawt loin misifak mi sin misifak nih fangkhat an neihmi kha pei pia sawm ah nan chuh hna le nanmah nih nan i chia cu nanmah cu phaisa tampi nan nei ko. Pathian rianṭuantu hna misifak zong dawt loin misifak misifak lila sinin dawh phaisa zong nan hal hna hi nan umtuning hi a hmaan lo tiah fak tukin Pathian rianṭuantu lila zong kha thawngṭha chimnak hmanh a doh hna i amah Pathian rianṭuantu lila zong nih an rem lo. A phak ka hrawng ah hin cun Empire, Empire a nupi simi zong nih hin a duh ngai. Sihmanhsehlaw an nunning kha a zoh tikah Pathian bia he a vai hlat ning le Pathian timi kha tihin a tlaih lawng khi an i tlaih i an nunning ah khan cun a pagan culture kan timi Pathian thei lomi nunphung bantukin an nunmi kha a hmuh tikah a donghnak ah cun zei si thawngṭha chimnak lila ah khan mah empire a nupi lila zong kha a celh ti lo. Nu hna nan thil hruk ning zong hi a si kho lo. Pathian thei lo bantuk in thil nan i hruk cu. Pa hna Pathian thei lo bantuk nan um cu. Pathian rianṭuantu hna Pathian lung Pathian mi lawng pei nan i tlaih i tiah a chim tikah a donghnak ah cun a thawng amah an celh ti lo. A donghnak zei an tuah? Hi empire a nupi lila nih a sual a kawl. Le cu lio i ṭuanvo neitu hna pawl Khrihfa upa pawl ka ti lai cu kha kha a sawm hna i meeting an tuah i kha thawngṭha a chimmi bia biafang tete kha pakhat hnu pakhat in an van char i a donghnak ah cun nangmah hi na sual tiah sual an puh i an ram in an chuah. An ram in an chuah i cu an ram i an chuah ah hin AD 404 si i Cu ram i a chuah hnu zongah hin amah a dawmi hna nih khan cun an va tlawn. Amah lila zong nih caan thazaang a pek ve hna. Pakhat le pakhat pehtlaihnak kha an nei rih. Khati pehtlaihnak an neihmi zong kha cunglei mi pawl nih an duh lo tikah a si kho lo. Hiti pehtlaihnak kan neih ahcun hmailei zong ah hin buaibainak a kan chuahpi a kan chuahpi lai ti an phang i cu i ram i an ṭhawlnak ram i a hlat deuhnak hmunhma ah khan an ṭhawl ṭhan. I cuka i an kalnak hmunhma ahcun Amah zong hi a nunnak a liam i AD 407 ah hin a thi i a thih a thih lai te i a donghnak bik bia a chimmi cu glory to God in all things. Zeizong vialte hin Pathian nih sunparnak co ko seh timi kha a donghnak bik ah a chim tami a si. I a chimmi chung bia tampi lakah pakhat te hika hin nulepa zong nih thazaang van lak seh ti ka duhmi cu Na sual nai ngaihchih lio ah hin na ning va zak hlah. Na sual lio tu ah hin na ning va zak deuh ti kha khoh pakhat te amah sinin van chim ka duhmi si i amah hi atu tiang a thawngṭha chimmi siseh a caṭialmi siseh i Bible siang nih rianṭuanmi hna pastor te zong pastor te zong nih hi a chimmi a ṭialmi hna zong hi atu tiang resource ah kan hman pengmi a si i philh awk a ṭha lomi kan pa pakhat si timi kha tuni ah amah kong ka van chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi zathluachuahnak pek piak ko seh. Thawhlawm khawltu le solo hna kan sakpiaktu ding kha hmai ah cungah rak kai ve ding in sawm hna. Thlacam hna usih. Hallelujah dawtnak le venginak na khatmi Pa Pathian ka Pa Bawipa nangmah nih na kan dawt na kan kilven caah kan lung ai lawm. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa tuni caan zongah hika ah Bawipa na bia in thangṭhat dingah kan rak rat tikah nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi thawngin Bawipa kan sian tawk cio hika ah Bawipa nangmah sin ap ding kan rak rat cang. Ka Pa hi kan rak rat tik zongah Bawipa petu hna thinlung chungah nangmah rian na ṭuan bantukin ka Pa hi a phahnak hmun cio zong nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko sawh. Ka Pa mission caah siseh, cheuhra cheukhat thotu caah siseh, ka Pa nangmah nih a tharchuahnak kan pek piak ko. Ka Pa hika zawn ah Bawipa nangmah nih hla in a satu ding vialte hna zong nih ka Pa an in thangṭhat tikah Bawipa mipi hna caah sunglawimi a si khawh ve ṭhan nakhnga ka Pa nangmah thluachuahnak kan pek piak. Ka Pa kan lung ai lawm tuk hi kan chaw kan caan kan zeizong vialte na kut chungah kan in chanh. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min in thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. sinak nun Bawipa sin lawng a cawk kho lomi teinak a um. A hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanh nih Jesuh Khrih ka ngei cang. Herhmi le duhmi dang an um lo. A tling lomi ka nu tlamtlingtertu ka ngei. Tling lo hmanhseh Jesuh ka ngei cu. A ngan tukmi harnak tei kho lomi um lo. Cu si caah ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Hi vawlei hi a hmun la lo ka hngal. Chikkhat ziam ding men cu tleichan awk ca lo. Bawipa nang ca lawng hi nun ka duh. Bawipa nang lawng kan tleichan. A hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih ka ngei caah hermi le duhmi dang an um lo. A hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih ka ngei caah hermi le duhmi dang an um lo. A tling lomi ka nu tlamtlingtertu ka ngei. Tling lo hmanhseh Jesuh ka ngei cu. A ngan tukmi harnak pe kho lomi um lo. Cu si caah ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Pa thluachuah nang pek piak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, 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 anung kan Pathian. Bawipa pakhatnak bik ah na cungah kan lawm, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Zeicahtiah kan Pathian tuchun caan ah hika rami vialte hna hi minung pakhat te hmanh kanmah tein kan nunnak kan sauh kho lo i kan nunnak kanmah nih kan tuah kho lo i kan thaw hi ka pa kanmah nih kan ser khawhmi a si lo i kal khawhnak, hmuh khawhnak, theih khawhnak vialte hna zong hi kanmah nih ka pa nawl kan peknak thawngin a tuah khomi ahohmanh kan um lo. Kan Pathian cu vialte na kan tuahpiak i na siamtlinnak na kan hrawmh i damnak na kan pek, lawmhnak na kan pek. Nangmah thangṭhat ko ding dirhmun ah na kan chiah i hika nangmah tlang hika hmun le hma zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding le nangmah bia kho dingin caan ṭha na kan pekmi kan hmuh tikah cucu nangmah na kan dawtnak a si, na vel a si, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Aw kan Pathian kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Hika rami lawng si loin online in zeidang kip in ramdang tiangin Bawipa pumhkhawmh an hrawm khawhmi hna le Nangmah an thangṭhat khawhmi hna zong hi an thinlung chung rian a ṭuan i nangmah nih ka pa na velngeihnak Bawipa an thinlung chungah na hmunhter caah a si. Na min thiang hlorh in um ko seh. Bawipa kan i lawm tuk ko kan i lawm tuk ko. Hmailei caan zong ka pa nangmah ta kan si. Nangmah nih sermi kan si. Bawipa kan Pathian, nangmah mui lo tein sermi kan si, nangmah mui keng tein sermi kan si. Nangmah rim ka Pathian, vawlei cung a nunnak thawn na kan hlanh chung vialte hi atu bantuk tein ṭuanvo kan la law Bawipa na vel ngeihnak tang nang nih kan chia zungzal ko ti zongah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian culawng si loin Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu ca zongah Bawipa thla kan cam ṭhan ko rih. Hi Khrihfabu hi ka Pa nangmah ta a si, nangmah dirhmi a si. Kan lu bik, kan hram bik, Bawipa nangmah na si. Kum 20 le kum thum kan cawl kan canghnak zongah lam na kan hruai. I chuih i pahnak tong lo tein le kan Pathian minung lei kam in buainak bainak tong lo tein hi ni tiang lam kan hruaitu kan Pathian nangmah na si. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Hi pi hmailei kan kar hlannak vialte zong nang nih kan telpi law lam kan hruai law kan Pathian hi Khrihfabu hi nangmah nih kan timhpiak ning bantuk tein nangmah sunparnak ca nangmah lianngannak ca ai hmang khomi le a cawlcang khomi dirhmun ah nang nih kan sersiam zungzal ko ti zongah Bawipa thla kan cam. Cu Khrihfabu chungah khua khang laireltu hna kan Pathian EC upa an ca thla ka campiak hna. Kan Pathian zeitindah kan cawl kan cang lai, zeitindah kan hruai lai tiah khua khang laireltu hna EC kan pa le kan nu le hna an ca thla kan campiak hna. Bawipa anmah khang laireltu si tikah a biapi tukmi an si. Khua in khannak lairelnak ah nang nih telpi peng hna, umpi peng hna. Bawipa kan Pathian bia an chim an relnak ah Thiang Thlarau nangmah ṭih bu te nangmah zah bu te nangmah ruat bu tein khua khang lairelmi an si khawhnak hnga ding caah le kan Pathian minung sinak no kalmi si sualnak hnga lo ding caah nangmah sawm bu nangmah thei bu tein nangmah zoh bu tein khuakhan lairel zia thiammi an si zungzal nak hnga ding caah Bawipa thla ka campiak hna. Thiang Thlarau nangmah rim i telpi hna, umpi hna, hi Khrihfabu kalpinak ah Bawipa an cawl an canghnak ah thiamnak, hngalhnak, fimnak pe hna law tite cun hi Khrihfabu hi Bawipa a ṭhan chin lengmang i Bawipa kan Pathian Bawipa nangmah nih sunparnak na co dih nak hnga tiangin Bawipa hruaitu isi kan pale cah thla ka campiak hna. Jesuh na min ka Pa thluachuahnak kan pek hna. Bawipa lam na hruai ciami hna kan Pathian khuakhan thiamnak na pek ciami hna lawmhnak bia kan chimpiak hna i hi pi hmalei caan zongah kan Pathian hi an rianṭuannak ah Bawipa lungdong lo tein ka hlang ciammam nang nih siter ko hna tiah thla ka campiak ṭhan rih hna. Kan Pathian ka Pa culawng si loin taksa vawlei si bantukin hi vawlei hi miṭhalo pa kut chungah pekmi si bantukin zawtnak fahnak thihnak lohnak he ai ciahmi kan si. Ngaihchiatnak he, lungretheihnak he, lungrawknak he, lunglawmhnak he Bawipa ai cawh i khuasami kan si. Bawipa kan member chung zongah a zaw a fakmi minung tam ngai an um hna. An zawtnak an fahnak ai dang cio hna. Cancer an i domi an um, thikai cun thlum a zawmi an um, lephit an zawmi an um. A phunphun damlonak Bawipa khat cio hna lo. Bawipa kan Pathian an damlonak an zawnfahnak cio ah Thlarau Thianghlim nang nih telpi hna, hngalhpi peng hna. Bawipa kan Pathian an thlap an bulnak zongah sii-ai an einak le an thlap an bulnak doctor te kut le ke zong hmang hna law kan Pathian damnak ca dingah na hmaika kun in thla kan cam. Kan Pathian kan nih haltu lawng kan si. Nawlngeitu ka Pa nangmah na si caah nangmah duhnak bang si ko seh tiah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Aw kan Pathian, ka Pa culawng si lo. Kan member 3400 kan ca thla campiak ka duh ṭhan. Nihin ni ah Bawipa CBC member lawng sing hin lo tein vancung na cazin chungah kan za tein pakhat te hmanh hrelmi um lo tein na member chung ai telmi kan si i na cazin chung ai telmi kan si dih nak hnga ka Pa kan herh cemmi a si. Mi pakhat nih vawlei pumpi co hmanh selaw a nunnak sung dong selaw miak maw miak hlah tiah na ti bantuk tein kan Pathian hi kan Khrihfabu hi 3400 si hmanh usih law na member chung tel lo sual ahcun zeihmanh miaknak um lai lo caah chungkhar kan nunnak cio kan telpi kan luhhnawh. Pumpak kan nunnak cu kan telpi kan luh hnawh law Thiang Thlarau nangmah an co lomi hna, khamhnak an co lomi hna kan Pathian kan cungah nang lak lo i phuang ṭhan law kan Pathian nangmah hrimhrim nih fiannak na kan pe ko tiah thla kan cam. Nangmah an co i thlarau an co cangmi hna an nunnak ca zongah mi ca nung kho le mi ca luang kho dingin le Bawipa na peng na ram caah ai hmang khomi dinhmun zong an si cio nakhnga thla ka campiak ṭhan rih hna. Aw kan Pathian ka pa cu lawng si lo. Tuchun caan ah Bawipa khuadang in seh dang in hika pum an kan hrawngmi an um. An ca zong thla ka campiak hna. An khualtlawnnak an lamlitnak ah na siamtlinnak hrawmh hna law aw kan Pathian tik caan a cut tik zongah an khua an ram cio Bawipa an phak ṭhan i nupi le fale sin zong tluang tam te an phak khawh nakhnga ding ca zongah an ca thla ka campiak hna. Jesuh na min ka pa thluahnak ka pek hna. Kan Pathian Bawipa kan Khrihfabu zong kan Pathian minung 43 Israel ram ah khualtlawn an kal. Khika num an kalnak vialte le an cawlcanghnak vialte ah na siam na hrawmh hna i Bawipa daihnak hnangamnak lawmhnak te tu zing zong ka an phak cio ca zongah Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. An vanlawng ah na telpi hna. Bawipa ke an vahnak ah na telpi hna. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na min thiang hlorh in um ko seh. Aw kan Pathian ka Pa cu lawng si loin kan ram kan miphun ca zong Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Kan ram kan miphun atu kan buai cuahmah lio si. Thisen tam ngai luang cang. Aw kan Pathian teinak hi nangmah ta si ko caah minung nih kan cawl kan canghnak vialte hi na kan telpi lo ahcun santlaihnak um lai lo caah nang kan le ṭang peng ko. Ni ni tiang kan le na ṭang kan i lawm. A dongh tiang te kan le ṭang hram law teinak caan rau lo te kan hmuh khawh nakhnga nangmah kut thiang ah kan chanh ṭhan ko. Kanmah nih kan Pathian teinak kan nei kho lo. Bawipa kan Pathian kan cawl kan cang khawhmi hi zei pipa um lo. Bawipa kan Pathian hi kan ram kan miphun ca le ralzam pawl vialte hna le Bawipa kan Pathian kan ralkap vialte hna khua khangtu laireltu vialte hna an ca zong thla kan campiak hna i Thiang Thlarau ṭhawnnak caan ah khelam hruai hna law zohkhenh hna law kilveng hna law teinak kan hmuh hlan lo tete nang nih telpi ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah hin kei na salpa nih Bawipa kan Pathian hal hnga tung kan hal kho lo sihmanhsehlaw lungtak tein na hmaika thla ka cam i ka aunak aw hi na ka theihpiak ko lai i Bawipa kan Pathian ka cammi hna an caah a thar na chuahnak hi lam na hruai lai ti hi ka zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Caan ṭha caan duh nung a kan serpiaktu kan Pathian hmasa bik ah min thang ṭha ko seh. Tuchun music committee caan hman a si. Tu an cawlcanghnak te zong kha video tawi in van piahmi kan hmuh lai i music nan theih bantukin a dang mino pinah khin a dang tein hei si tikah mino cawlcanghnak hmanh kha busy cia ngaimi si khi pinah kha a dang tein an cawlcangh chap tikah khin double hrawng bak i a busy mi an si i kan Khrihfa Bawipa nih lam kip in a hmanmi hna kan hmuh caah kan i lawm tuk ti zong ka chim ka duh i kan music coordinator Sia Van Biak Ting zong atu tiang kan nau hna hruainak hna ah Bawipa nih a umpi kan nau le zong nih an upat an ṭihzah an dawt cun kan nau le hrimhrim zong chim an ngai pahrang zong Bawipa Bawipa nih tampi pek mi hna a hman zian thiam hin tiang ah kan Khrihfabu muihmai dawhtertu ah Bawipa nih a hman cuahmah mi cung ah lawmhnak bia kan chim. Kan hnu zarh khan an theih bantukin mino CBCUSA Youth Conference ah kan kal i a zapi conference rak kai khomi zaruk le 50 hrawnghrang kan si tiah an kan ti i mino lawngte cawnpiaktu a tlang main speaker pahnih kha Sia Sailo le Sia Reverend Dr. Henry Van Ceu Lian an si. A dang zong kha thawngṭha chim kha an ting hna i kan nau le tampi Bawipa dawtnak a theimi an um. Kan Khrihfabu chung zong kan nau le kalmi zan zan zong kha pahra le cheu tiang thlacamnak kan nei hna i mino pawl a tangmi minung 12 hrawng kan tang kho i thla kan cam i cu zong ah cun cu chung zong ah kan nau le pahnih chungin a CBCC Youth Conference i Bawipa kawhauhnak an theihnak le hi nu hmai zong ah pehzulh an duhnak ti zong khan zan zong ah kan chimh tikah kan i lawm ngaingai. Bawipa tu nih thluachuah ko hna seh ti zong khi van chim kan duh. Kha caan kan hnu zarh zong kha mino zeimawzat 40 50 hrawnghrang nan kan hmuh lonak kha si ti zong kha van chim ṭhan ta ka duhmi si. Si ahcun tuchun kan i ruah dingmi thawngṭha hi Lai Bible caan Lai caan zeitindah kan leh hnga ti kha kanmah zong kan i kan i ruah lengmang tikah Jesuh Khrih ah Jesuh Khrih chungah ka tei hna nak ding a si ahcun ti khin a tlang kan tar i Jesuh Khrih chungah ka tei hna nak ding a si ahcun ti khin kan ti i Amarang in cun so that I might win them to Christ. Jesuh Khrih chungah ka tei hna nak ding a si ahcun timi kha tuni kan tlangtar a si. Bawipa ṭihzahnak he a dir kho paoh kan dir hna lai i Cathiang ka rel lai. Baibal ca ai kenmi ai kenmi nih Korin cakuat pakhatnak ngan pakua kha van kau u law Korin cakuat a ngan pakhatnak a ngan pakua a hme 19 in 27 tiang kha ka rel lai i a dih tikah thla ka cam lai cu dih hnu ahcun kan ṭhu te hna lai ti kha Bawi Khrih min nawl kan duh hna. Korin cakuat a ngan pakhatnak a hme pakua a ngan sorry Korin cakuat pakhatnak a ngan pakua a hme 19 in ka rak rel lai. Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantuk in ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei in a dermi hna siseh, anmah an sinah anmah cu ka lak khawh nak hna hnga anmah bantuk i a dermi ah kaa cang. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mi kip sinah an sining paoh in ka um ve. Hi vialte hitin ka tuah cu thawngṭha ruangah khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam nain laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si ti kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Zuamnak ah tel a duh vemi nih cun timhtuahnak ah khan fek tein an um tawn. Cuti i an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih tu cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawl fiang tein ka ngei. Kaa thongh tikah a ping a pang a thawngmi bantuk ka si lo. Zumhnak hmun ah rak i zuam u, zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah hnga hlawtmi si sual lai ti phang in ka um cu ti phang in ka pum cu ka hrem i fek tein ka uk. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, nihin chun zong na mithiang hi vial Bawipa Fapa Jesuh Khrih thihnak thawhṭhan ni sunglawi ah Nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek na hmaika na kan chuahter caan sung kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa atu zong hi a thuk tukmi, a kau tukmi, a sang tukmi, Bawipa a ṭhawng tukmi na bia chim ṭhan ding le ngai ṭhan ding kan si. Bawipa nangmah nih an lungthin tlaihdomh piak hna law an hna an mit Bawipa nangmah nih kilven piak hna law an lungthin Bawipa khuachia nih a fir piak sual nak hnga lo Bawipa lungthin theitla theitlai tampi theiṭha tampi a tlai khomi lei ṭha Bawipa nangmah nih sersiam piak hna tiah an cah thla ka cam i tulawng silo Bawipa keimah lila zong nangmah ka dirpi law ka chimpi ṭhan law chim lo ding Bawipa ka chim sual nak hnga lo le chim dingmi ka tlolh sual nak hnga lo na thiang thlarau thianghlim ka dirkamh hram ko sawh tiah nangmah sinah bawmhnak hal buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam biakmi kan Pathian. Amen. Hey, Andrew, will you please stand up? Please stand up and turn around. Look at the people. Wave your hand, please. Wave your hand. Oh, Andrew si, you may be seated. Andrew si, ani hi Korea mi si, South Korea mi si e. Hika cun IU Bloomington ah siangkai rak ra mi si, Khrihfa si, zumtu si e. Mithar te si ca hika cun hi kan kan LEM Reverend Dr. Van Bawi kam fapa Bawi Dawt he hin ai kom min si. Nan Khrihfabu ah pum ka duh ko ti tu zong kan zan zong mino san rak pum cang i kan Khrihfabu ah rak lut chuak peng ding zong in kan hon sawm mi si. A chawnh zong rak chawn pa u mino zong kha amin ah Andrew si, Korea mi si ti zong kha van chim ta ka duh mi si ka te kha tuan deuh ah khan kan van philh sual ca khan ka van dir ta ta bia. Siahcun cathiang tu ni kan i ruah ding i ah pahnih pahnih ruah ka duhmi um. Pakhatnak cu covo na ngeihmi le zalonnak na ngeihmi hi Bawipa caah asiloah midang nih Jesuh Khrih an theihnak hnga ding caah hmang ti kha pakhatnak chim ka duhmi si. Covo na ngeihmi, zalonnak na ngeihmi hi midang nih Jesuh Khrih an theihnak hnga ding caah hmang ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah cun na nunnak le na tuahsernak vialte hi a tak in na nung maw asiloah timh ciammam na nung maw? Mirang holh cun live and act like you mean business ti kha pahnihnak chim ka duhmi si. US kan phak hnu ko ah hin a lar ngaimi biafang le kanmah zong nih kan hman ngaimi cu this is my right. Hi keimah covo si. Cu freedom kan timi hi kan nu le tampi zong nih kan chim ngai. Ka right si, ka freedom si. Kan fale tampi zong nih ka right si, ka freedom si. Kan pale tampi zong nih ka right si, ka freedom si. Timi hi kan hei fian tuk lo hmanh ah khan kan chim ngaimi biafang a cang. Cu nih cun kan nunnak kha duhsah tein mah zawn lawng ruahnak le mah diriamnak le mah hlawknak caah cu ka right si, ka freedom a si ti cu kanmah pumpak caah kan hman na tein nihin chun kan relmi ahcun Paul nih a right le a freedom kha zeicah dah a hman ti kha tuni ah Pathian bia in zohpi kan duhmi hna si. Hika zawn ah kan hon relmi kei cu miluat ka si timi hi a Greek biafang le bang ahcun miluat ka si timi hi biahmai cem ah a chiah. Zeiruangah a ngan pakua hme pakhatnak nan rel si cun kei cu ka luat lo dah ra tiah Paul nih biahalnak a tuah, rhetorical question. Anmah nih leh ding si lem lo hin miluat ka si lo maw kei hi teh tiah biahalnak a ngan pakhat a hme pakhatnak a ngan pakua a hme pakhatnak khan a tuah i a hme 19nak ah cun pakhat in 18 kar chung i a chimmi vialte kha si ee miluat ka si, keimah zong miluat ka si tiah ti. Sihmanhsehlaw cu miluat ka si tiah a timi cu zei khi dah chim duh si hnga? Nan theih bantuk an Greco-Roman world kan timi anmah kum zabu pakhatnak lio i mipi cu miphun phun thum lawng an um kan ti cang. Pakhatnak cu noble tiah kan timi hna phunsang pawl, siangpahrang bawi phun pawl kan timi ah noble pawl an si. Pahnihnak cu sal saupi sinatein sal luatnak a hmumi hna. Anmah tein chawvan man in cawk maw asiloah gladiators in mi an i tuknak in teinak in ralkap an tlaknak in pakhatkhat in zalonnak chawvan maw thil ti khawhnak in a hmumi free slave pawl an si. Pathumnak cu sal pawl an si. Cutikah Paul nih miluat ka si tiah a timi hi sal a si lonak kha ma chim duhmi si hnga? Asiloah Paul nih miluat ka si tiah a timi hi Jew miphun a si natein Moses nawlbia vialte in ka cu luatmi ka sang Farasi a rak si lio a rak zulhmi vialte phungphai nawlbia tangin a luatmi ka sang ti dah chim duhmi si hnga? Siloah zumtu paohpaoh nih Jesuh Khrih thawng kan hmuhmi luatnak, thlarau luatnak kan hmuh khi dah a chim duhmi si hnga? A pathum zong an si khawh a si. Sihmanhsehlaw a cathiang kan zoh tikah Paul nih ka cun miluat ka si tiah a timi hi a chim hnawh chan cemmi cu lamkaltu a sinak i zalonnak luatnak hmuhmi kha chim duhmi si. Zalonnak ti deuh in kan chim lai. I am a free apostle. Lamkaltu phundang chim ahcun zeihmanh ṭemṭawntu, khi-awtu zeihmanh ngei loin zalong tein Pathian rian hi ka duh ning paoh in a ṭuan khomi ka si ti kha a chim duhnak si. Ka cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo, asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nak hnga ding a si ahcun mikip sal ah kaa ser. Cu ruangah Paul nih cu miluat ka si, covo tampi nei ve mi ka si nain Jesuh Khrih chungah midang ka tei khawh hna nak ding a si si ahcun phundang chim ahcun zum lotu hna zong kha Jesuh Khrih ka hngalhter khawh nak hnga ding a si ahcun le zumtu hna zong kha ka nuncan ka ziaza in Bawipa dawtnak thuk chinchin an theih nak hnga ding a si ahcun ka luatnak hi sal ah sal sinak tu ka hman hnga ti khi a kalpi mi si kha. Zeitindah Paul cu lamkaltu a sinak a luatnak pawl kha zoh ta hmanh sih. A ngan pariat kan van relmi chungah khan zei kong dah kan hmuh ti si a ngan pariat kong ah hin Korin Khrihfabu nih an buaimi pakhat ai telmi cu siasal biaknak ah an pekmi raithawinak sa hi zumtu simi nih kan ei awk si lo ti kong ah an buai. A cheukhat nih cun kan ei ding si ko. Ziah siasal cu a nungmi zong si ṭung lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw cu siasal biaknak tangah caan sau tuk a rak um cangmi nupa Bawipa dawtnak a hon theih tik i Khrihfabu ah a hon i tel ve tikah kha siasal biaknak i an rak pekmi sa kha nan theih bantukin zingka te cu siasal biaknak sa cu rak pek a si i bawlnak sa kha rak pek a si. Sihmanhsehlaw chun hrawnghrang ah cun kha sa kan lak i market an zuar ṭhan tikah man deng tein zuar a si. Kha tikah Khrihfa a hlei in zumhnak le a puitling deuhmi hna le zalong deuh i ummi hna nih khan cu sa cu cawk an ei tikah kha minu mipa te cu siasal biaknak in a rak i ṭhial kami nupa te kha a chia thleidannak an khawnmi kha hmuh tikah Cu kong he pehtlai in Paul nih a cawnpiak hna i Paul hi miluat bak a si, lamkaltu bak a si ko natein a timi cu cu bantuk sa hi ka duh tawk in ei kho vemi ka si ko natein sa ka ei ruangah cu bantuk i ka u ka nau chia cu thleidannak a derthawm deuhmi thlarau lei ah a no deuhmi ka khawn sual hna ding a si si ahcun sa zong ei lo kum ko lai tiah a ti. Ka luat ko sa ei khawh ka si. Sihmanhsehlaw ka unau a tluk ding si ahcun ei lo ka um lai ti kha chim duhmi si. Cu a ngan pariat a hme hlei thum ah tihin ti. Cucaah rawl nih ka unau kha rawl timi ka sa si mu. Cucaah rawl nih ka unau kha a sualternak cha cun sa zeihmanh ka ei ti lai lo. Ka unaupa ca i tluknak a chuahtertu si cu ka duh lo tiah a ti. Zumtu a sangmi a tluk sualnak da a tluk sualnak ding cha cun ka zalonnak hmanh hi za a long lomi bantukin sa ei hi a sual hrimhrim lo ti ka theih. Cornelius sinah Peter sinah Bawipa nih langhnak a pek cang bantuk khan sa kip hi a thiang dih cangmi si tiah a timi kha Paul zong nih a fian tuk vemi si. Zei sa paoh einak nawl ka nei ti a thei ko na tein hi sa ka einak ruangah ka unau pa tluk ding si ahcun sa ka ei lai lo tiah a ti ngamtu pa si. A zalonnak kha a covo kha duhtawk i ka zalong cang, ka luat cang, mi luat ka si, ka duh paoh ka ei kho cang ti lei hmang loin ka unau pa tluknak si ahcun ka zalonnak hi zalon lonak ka luhpi ṭhan ko lai tiah ai thim pa si. Pahnihnak ah lamkaltu dirhmun in Paul hi tlangval in a thi, virgin in a thi. Sihmanhsehlaw a timi cu a hme panganak ah tu pakua panganak kan relmi ah khan zeitindah ti si ahcun lamkaltu dang hna le kan Bawipa nau le hna le Peter nih khualtlawnnak ah an nupi le kha an i ṭhit hna bantukin kei zong nih Khrihfa nupi kaa tlawnpi ve awk a si lo maw tiah biahalnak a tuah. Phundang chim ahcun nupi ṭhi kho ka si ve. Nupi hi nei lo kho lo ka si lo, nei kho ve ka si. Bawipa nih cu nupi ṭhit khawhnak zalonnak le covo a ka pek pa ka si. A ti. Asinain ai thim deuhmi ti cu mai si. A ngan pariatnak a hme paruknak ah a ngan pariat a hme paruknak ah cun zei ruangah dah Paul nih nupi ṭhit lo? Zei ruangah dah tlangval dirhmun a thih? Nupi ṭhi kho si ko ṭung. Phaisa zong neih ve ko ṭung. Ṭhi kho si zeirong a ṭhit lo. A ṭhit lonak ruang ka te hin ṭial. Sihmanhsehlaw kannih caah cun kannih tim cu amah bantuk single pawl ka chim duhmi si. Sihmanhsehlaw kannih caah cun Pathian cu pakhat lawnglawng a um i sorry ka van i palh sual hme 32 nak A hme a ngan pasarihnak tu si mu, a hme a ngan pariatnak ka ti sual. A ngan pasarihnak Korin khat a ngan pasarih a hme pariatnak ah cun atu cu nupi ngei rih lo le va ngei rih lo le hmeinu hmeipa nan si nan sinah ka chim. Keimah bantuk hin nanmah lawng cio nan um ah a ṭha deuh ko lai. Keimah bantuk hin tiah chim duhmi cu nupi ngei loin a ngan pasarihnak kong nupi ṭhitnak kong le nu le va i pehtlaihnak kong a kan cawnpiak mi si. Cu ah a hme 32 nak ah a van pehmi cu zei ruang ah dah ti ti cun nan lungre thei hlah u ti kan duh hna nupi ngei lo pa cu ti amah kong ka chimmi si nupi ngei lo pa cu Bawipa duhnak tuah kha aa zuam caah Bawipa rian ah khan lungre thei tein a ṭuan tiah ti. Phundang chim ahcun Bawipa ka riannak ah hin ka lungthin a ṭe sual nak hnga lo khi awh tu ka neih sual nak hnga lo Bawipa pennak caah hin zalong tein ka ṭuan khawh nak hnga nupi zong kai ṭhit lo tiah chim duhmi si. Nupi ṭhi kho maw? Ṭhi kho mi pa si. Sihmanhsehlaw kha zalonnak kha amah caah hmang loin zeicah tu hman Bawipa rian kha undivided attention Bawipa rian ah zakhat ah zakhat attention pek khawh nak hnga ding ca tiah Bawipa rian ah pek duh ca nupi ngei lo in a ummi si. Curuangah ka cawnpiak tawnmi cu Bawipa nih single dirhmun an auh si ahcun mi tampi zei ruangah dah nupi pasal nei kan duh lo. Kanmah zalonnak kan duh ruangah a si tawn cu voi tampi cu. Natin single si na duh si si ahcun Bawipa caah na caan vialte na pek khawh nakhnga ding ca siseh. Nangmah zalonnak sawh lawng si seh. Bawipa rian na duh ruangah siseh cu lawnglawng cu Bawipa nih single si a kan onnak si a kan auhnak si. Cu si lo i telefa ngeih ṭih ruang nupi le pasal ngeih ṭih ruang hrawnghrang si ahcun mah zawn lawng ruahnak na rami si kha. Bible zan kan cawnpiakmi cu nupi pasal ngeih i tefa tampi neih ding kha kan cawnpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Paul cu nupi nei kho a si ko nain zeiruang dah a neih lo? Zeiruang dah a lamkaltu hawi James te hna, Peter te hna bantukin nupi ai ṭhit ve lo, a rianṭuannak ah a khualtlawnnak ah ai ken ve lo? Bawipa rian ah zakhat ah zakhat nupi le fale kong ah buai hau loin ṭuan ning ti duh caah a si ko. Cu bantuk lungput ko Paul nih a neih cu. Pathumnak ah zei kong dah chim si ahcun lamkaltu dirhmun in Korin Khrihfabu pawl sinah fak ngai tein a chimmi cu mah hi si. A hme atu a ngan pakua chung i a hme pathum pathum in a tang hlei tiang kan rel si ahcun Paul nih hin zei kong dah fak ngai te a chim ti ahcun cawnpiaktu lamkaltu pastor hi an ṭuan man an hmuh hrimhrim awk a si ti kha fiak fak ngai in a ṭial. Mi zei ralkap dah amah tein a paw ai cawm in vei ah ral a tu bal tiah argument a pek. Moses phungbia kong kan zoh tik zongah cawtum rianṭuan mi a hmu hrem hlah u tiah a kan cawnpiak rih e tiah ti. Cucun thei thlai hmun a tuahmi nih zeitik ah dah theipar zun lo um bal. Cucaah lamkaltu dirhmun hin nanmah Korin Khrihfabu sin hin thawngṭha kan chimh hna Pathian nan theih ruang hrim ah hin nan sin in chaw le va financial and material support chaw le va le herhmi nan ka pek ding hi ka covo hrimhrim si tiah ti. Hi Paul nih ka covo Pathian rianṭuantu hi kan covo si ve cu. Hi ruangah biakam hlun kan zoh tik zongah biakinn chungah a ṭuanmi Levi miphun hna cu a leng ah rian ṭuan ti ve lo caah miphun unau pahlei khat nih an cawm hna. Sibawipa nih anmah hmang a cawmmi hna a si. Kan covo a si. Pastor te lahkhah kan eimi zong kan covo a si. Evangelist hna an ṭuannak thawngin laksawng nan pek hna zong an covo hrim a si. Missionary hna a missionary kalnak i kan cawmmi hna zong an covo hrim a si. Cu a hme palinak in 17nak kha 18nak tiang kha rel u law Paul nih fiang tein ralkap in tahchunhnak a kan lakpiak. Moses phungbia in tahchunhnak a lak rih. Cu pinah cun minung nih nifatin te kan tonmi lothlotu pa nih zeitik ah dah theipar zun lo nun bal timi kong a kan lakpiak rih. Ca cu zong cu nan sin hin chawva an hal khotu hna bak ka si. Ka rianṭuannak ah hong ka bawm ve u tiah an hal khotu hna bak ka si tiah A covo kha chim ve. Sihmanhsehlaw a la maw? La nemam lo. Hika zawn i a hme pahlei nga nak zawn le bang ahcun an sin i covo lak kha a duh tuk kha a covo kha kha a covo kha a right kha hman a duh lo tuk nak kong te hin fak nawn tein a chim. A timi cu sihmanhsehlaw hi bantuk thil hi pakhat hmanh nan cungah ka hmang lo. Hi ca kan kuat hna zong hi cu bantuk ka duh caah a si lo. Cu bantuk timi cu tu phaisa bawmhnak kong ka chim duhmi si. A thi hmanh ka thi deuh hnga tiah ti. Phundang chim ahcun nan sinin thawngṭha ka chim ruangah phaisa thil le ri a herhmi nan ka pek ding nak cha cun thi hmanh ka duh deuh tiah ti. Cu ruangah amah tein thlam a tak i amah tein a pawi cu. Sihmanhsehlaw cuti ti ruangah khan a dang kha cuti nan ti ve awk si ti kha chim duhmi si lo. Miphun dang si Paul cu kha covo kha a neimi ka si ko natin ei kai tim lo ti kha chim duh bia si. Kha covo kha kan ngei. Lamkaltu dirhmun in nan sinah hin phaisa chawva thil le ri halnak nawl kan nei hna. Hon timi le bang cu thlarau thlaici kan tuh hna i taksa kan zunmi cu a tam tuk maw tiah biahalnak tuah le lo. Zungzal nunnak kan in pek hna. Nan sinin ti hrai khat facang tun khat hmu cu tam tuk maw? Ngai na kan pek awk hrim si ti kha chim duhmi si. Ca pastor rianṭuantu, evangelist Pathian rianṭuantu paohpaoh cu a ṭuannak hmunhma theipar kha a zun hrimhrim awk a si ti kha hika zong han tampi langhter sihmanhsehlaw cu ka covo zong cu hman kai tim lo hman kai tim cu ka hman ruangah Khrih thawngṭha ka chimnak ah a ka dawntu si ahcun hman kai tim hrimhrim ngai cun thawngṭha chim hi a khinh bak i khinhmi ka si cah hin nang ka pek le pek lo ka ti hrim lo ka chim hrimhrim awk hrim zong ka rian a si tiah fak nawn tein a chim. Cucaah a zalonnak sa ei kho si ko natein ei lo kai thim lai. Nupi ṭhi ko si ko ka ṭhi lai lo. Nan sinin lahkhah ei kho ko si kan la hna lai lo. Kha vialte a zalonnak kha Khrih caah sal sinak tu ai thimmi pa a si. A hme 22nak zawn te hi missionary pawl mission missiology mission lei a cawngmi pawl nih an hman ngaimi contextualization ti an ti i all things to all people a hme 22nak zawn i cucaah zeimaw tital in ka hmu kho hna hnga maw tiin mi kip sinah an sining paoh in ka um ve timi zawn te hi all things to all people mi kip sinah an sining paoh in a herhnak paoh ah a herh ningin Khrih thawngṭha an theihnak dingah le Khrih lei ah ka tei khawhnak hnga ding a si ahcun an an sining paoh in hrawm kai tim ti ka chim duh mi si. Sihmanhsehlaw cuti ti tikah kan ruah palh sual lo dingmi kan kan van zam tuk lo dingmi ka duhmi tu cu cuti ti tikah Paul nih hin zu tama pawl sinah rian ka va ṭuan ahcun zu tama bantukin zu ka va ding ve lai ti kha chim duhmi si lo. Hlawhhlangmi pawl sinah rian ka va ṭuan lai le anmah bantuk ka vai hrawm ve lai hlawhhlang ka va ṭuan ve lai ti kha chim duhmi si lo. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi moral ethical principle cu kai tlaih ko lai bu ah hin atu bantuk i ka covo a simi tete kha tahchunhnak ah kan nikum ah khan kan siang lei in mission trip kal kan i tim Ukraine ah kal kan i tim amak ngaimi cu tlawmpal pial ta kan siang lei mission kal kan tim hmun hnih ah kal kan i tim voi cu Ethiopia kal kan i tim kan kal la kan tiah ral a tho a voi hin ah Ukraine kan kal la kan ti ral tho than Le cu ah kan kal lai ah Ukraine ah kum 15 hrawng mission a ṭuan cangmi pa nih a kan chimhmi si amah zong cu a kan hruaitu ding kha si a timi cu kan farle pawl khan um i America ram ah cun kan farle pawl cu lawng tein hruk kho hi sinain kan kal tikah cun nan duh zong duh zong nan lu nan chinh ti hau lai tiah a ti hna. Cucu kan va umnak hmunhma nan upatnak hna ruang a si lai tiah a ti. Na lu on bupi na vah si ahcun nu santlai lo nu zei ruaram lo an i ruah lai na thawng chim zong ngai duh lo tiah a ti. Chim duh kha bantuk tete kha chim duh bia cu si. Kha ca cu bantukin mi sinak ka vai hrawm Khrih thawngṭha ka chim khawhnak ding si ahcun tahchunhnak ah phungki Kawl sinah thawngṭha chim kan kal hnga an in luh lai ah ka den phoih a kan fial lai i phoih ding si ko ka den phoih kha kan ca ca poi lo men lai den zong poi lo men lai natein Khrih thawngṭha kan chim khawhnak ding si ahcun timi contextualization kan timi mah kha hika zawn ah a chim duhmi si cu ahcun zeitindah a hon hman hna ti ahcun kain phoih phoih li chimnak in hi phoih hnih a ṭhen khawh a si Jew miphun pawl sinah A me pakulnak khan va kir ṭhan ning law Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantuk ka um. Cun Moses nawlbia tang i ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um tiah a ti. Makha pawl i a strategy si. Nawlbia tangah ka um lo natein nawlbia tang ummi sin i thawngṭha ka chim lai ahcun nawlbia tangah a um vemi bantuk ka um. Tahchunhnak ah kan hmuh khawh. Paul nih missionary voi hnihnak a kal hnu i a hon tlun hnu ah voi thumnak kal a kal lai ah Timote kha hruai a duh. Paul cu nan theih bantukin Jentail mi hna sinah thlahmi a si. Jesuh Khrih nih anih cu Jew miphun sinah si loin Jentail mi sinah kan thlah lai ti a ti cang caah Jentail mi sinah a kal. Sihmanhsehlaw a miphun caah a duhnak a fah tuk ve caah Rom cakuat chung lebang cun ka miphun hna nih khamhnak an co ding si ahcun keimah hmanh nih Pathian nih a cazin hong ka hong ka hnawt seh ti ka duh deuh tiah a timi pa a si. Cu tluk bak cun a miphun caah hin a lung a fak vemi pa, a miphun nih Messiah an hlawtmi ruangah a lung fak tuk vemi pa si caah hin a phaknak paoh ah hin zeidah tuah hmasat cem? Khuakip a phaknak paoh ah synagogue ah va lut hmasat peng. Synagogue ah cun zeidah an um? Anmah Jew miphun pawl an um. Cu sin ah cun Khrih thawngṭha kha va chim lengmang. Cu tikah Timote i hruai duh tikah zeidah cang kha Timote cu a nu cu Jew miphun a si natein Judah mi si natein a pa cu Greek mi a si ti kha an hngalh tikah Timote kai hruai si ahcun kha synagogue ka va luhpi tikah hin cuarpar tan lomi pa kan lakah um ti kha an theih ahcun an kan cohlan lo lai ca ti phan caah khan Timote kha cuarpar tanter cu. Lamkaltu 16 pakhat pathum ah kan rel tikah Timote cuarpar tan Paul nih cuarpar tan kha zumh bia a zumh ruangah si maw si nemmam hlah. Cuarpar tannak in khamhnak kan hmuh lo zia Paul ai fiang tuk cangmi pa si. Titus zong kan zoh tikah Titus sang tanter hoi lo cu. Le cucaah Jew miphun hna sinah thawngṭha chim ahcun Jew miphun hna sinah thawngṭha a luh khawh nakhnga ding ca tiin Timote zong kha a cuarpar tanter. Cu lawng ma si hlah. Lamkaltu 21 kan rel ṭhan tikah zei kong dah kan hmuh kha? Jerusalem ah hun kir ṭhan i James sinah len ding ah kal kha. James sinah len ding kal tikah a va phan i James le unau hna nih an rak conglawmh i Jentail mi hna sinah rianṭuannak kong chim hna tikah lunglawm tein an rak conglawmh i lawmhnak zong an rak chim. Asinain an timi cu unaupa hmekulnak ah unaupa zeitindah thil umtuning a si cu na hngalh ko. Judah mi lakah hin thong tampi a zumtu an um cang i cu hna cu phung a ṭanh ngaingaimi an si. Jentail mi ram chung i a ummi Judah mi vialte kha Moses nawlbia kha hlaw u law nan fale kha an cuarpar tan hna hlah u law Judah phung kha zul hlah u a ti hna tiah nangmah kong ah khan bia an theih. Hi kanmah Jerusalem chungah hin Jew miphun zumtu tampi nan theih bantukin Judah miphun cu an nunphung le Moses phung bia kha a ṭanh tuk min sa Galati cu zong khi mak hi kong he pehtlai in a ṭialmi si. Jesuh Khrih cu an hon zumh na tein an nunphung le Moses phung bia kaltak ai harh ngai ve mi si. Cu Paul nih cun Gentile ram i ummi Judah mi hna sin thawngṭha va chim tikah Moses phungbia zulh nan hau ti lo, nan fale zong an cuanpar tan hau ti lo tiah na va ti hna ti thawng an theih caah hin an lung ai nuam lo hi zeitindah a si tiah an ti i cucaah kan in chimmi hi tuah i thianhnak na tuah hau kanmah Jew phunglam te na tuah ve hau tiah an ti. Zeidah tuah kha Paul nih a timi cu ka tuah lai tiah a zum maw zum nemam hlah sina belte in Khrih thawngṭha a donh sual lai hi Judah miphun ka unau hna sinah hin Khrih thawngṭha lut kho lo in um sual lai ti phan ca zeidah tuah thianhnak phung a tuah ve a hme kul ruknak kal lai cucaah Paul nih khan mi kha a kalpi hna i thaizing ah i thianhnak phungphai kha a tuahpi hna Cun biakinn chungah khan a va lut i an i thianhnak caan a dongh tiangah ni zeidah a si lai i cu a dongh tikah an caah raithawinak tuah a herh cio lainak kong kha tlangbawi cu va chimh e tiah a ti. Raithawinak a herh ti lo zong Paul nih ai fiang tuk. Thianhnak tuah a herh ti lo zong Paul nih ai fiang tuk. Sihmanhsehlaw tuak ve u law a kum a thong in an nunphung an rak kalpi cangmi kha Jesuh Khrih thawngṭha an hun theih ṭhan tikah kha phunglam le vialte in nawlbia vialte nan luat dih cang tuah hau ti lo van ti kha an herh tuk ve caah Khrih thawngṭha thuk chinchin an theihnak hnga si ahcun tiin nawlbia tangah a um bantukin a umter vemi kha si. Cucaah a nunnak a covo kha cutin a hman. Cu pinah a hme 21 nak hon pehmi cu phungbia leng ummi hna sin um tik zongah phungbia leng ummi hna bantukin a um i mider mi hna sin zongah mider ah ka cang ve tiah a ti. Phungbia leng ummi cu zeidah an si? Gentle mi an si. Gentle mi. Cu phungbia leng ummi lak hmanh ahcun a hlei in tu kan van rel cangmi a ngan pariatnak chung i sa ei kong i a buaimi hna pawl kong he pehtlai khan Kha i a derthawmmi timi kha mah kha kan si. Hika mi derthawm hme 21 nak i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i ummi Jentail mi hna sin ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantuk ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak si lo. A ngaingai ti cun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei i a dermi hna caah anmah ca anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantukin a dermi ah ka cang tiah timi kha mi dah si kha sa ei khomi ka si ko na tein kha ka sa ei ruangah a tluknak ding cha cun kha bawlnak sa kha ei lo in ka um lai anmah bantukin ka der ve lai ti kha kai thim deuh ti kha chim duh mi si. Cucaah lamkaltu dirhmun in zalonnak a nei. Zei phungphai hmanh i tlai ti lo. Moses phungbia tang a luatnak a luat a luat cang. Zumhnak lei zongah a puitling tuk cang mi si. Sihmanhsehlaw cu pa cu zumhnak lei a puitling lomi sin a kal tikah zumhnak lei puitling lomi hna an tlukrilh sual nakhnga lo a covo kha hechat tiah va hman ai tim lo. A zalonnak kha hechat tiah va hman ai tim lo. A zalonnak le covo kha sungh a ngamhmi pa si. Khrih thawngṭha a karhnak ding si ahcun Bawipa dawtnak fiang chinchin an hngalhnak ding ahcun a ngaingai ti cun ruang ah chungkhar zong kan buai tawn, Khrihfabu zong kan buai tawn. Tuan deuh ka bia khan nan philh maw? This is my right. This is my freedom. Ka tuah khawh ve, tuahnak nawl ka nei ve, chimnak nawl ka ngei ve. Ngaingai tin chimnak nawl kan ngeih paoh chim zong khi phung si lo cu. Voi tampi, mi tampi chimnak nawl kan ngei ai pot ti kan chim tuk ruangah dakaw thil ṭhalo tampi chuak cu. Ka right si, ka covo si. Khrihfabu zongah voi tampi ruangah dah i ṭhenhmalnak chuak tawn. Khrihfabu chungah mi pakhat nih kei cu Khrihfabu chungah rianṭuan ding hi hi tluk kai pe ve le mah tluk in Bible siang zong kai ve an ka lak awk bak si timi kan rak i ruah tuk tikah ka covo bak si ti kan ruah tuk tikah le mipi nih ka ti nan rak ti lo tikah khan kan ngaihchia. Hi ruangah ka covo timi lungthin kan neih tuk ruang a si. Kha cu example pakhat lawng si. Na nunnak ah na rianṭuannak kha, nu le va nai pehtlaihnak kha, hawikom he nai pehtlaihnak kha, ka tuah khawh ve ko mi cu, ka covo mi si cu, ka zalonnak mi si cu, tinak nawl mi ka ngeih cu, timi nih khin zeitluk dah minung pa dah ngeih na chiatter. Voi zeidah Jesuh Khrih hmai ah mel nang na thu. Voi zeidah zum lotu nih Khrih an hmuh khawh lo nangmah le keimah ruangah. Paul cu a zalonnak le a covo hi upa bantuk nuk a hman thiam cu. Voi tampi cu kannih cu kum 18 license a nei ka mi te le rian a van ngah i nu le pa kut tang i a chuak i zalong tak i van um ka mi kan lo tawn cu. Kan zalonnak kha duh paoh in midang an va fah ding tiang zong hman hmangmi kan si. Ka Warren Wiersbe nih a ṭialmi ca te ka duh ngai. Warren Wiersbe nih a ṭialmi cu a tang te ka si. A zalonnak kha ti Moses phungbia i pakhat hmanh a khi awh ti lonak nawlbia nih pakhat hmanh a khi awh ti lonak kha Jew miphun pawl hmaiah zalong ngai in kei cu ka luat cang ka duhmi sa paoh ka ei lai Gentile pawl sinah ka va lut lai tiah hechat tiah a vai phozar len lo ti a vai uang len lo ti Cu bantukin Jentail mi hna sin zongah khan a kal tikah phungbia Moses phungbia kha i kalpi in hechet tiah an duh zong duh lo zongah hiti nan tuah bak a hau hiti nan ti lo ahcun nan si kho lai lo hoi tiah amah phungbia zong kha hechet tiah va nam hnawh chih ai tim lo ee. Supawl nunnak si. A hlei America ram i tu nan nih kan nih zumtu hna cu covo zalonnak taksa thlarau ah tampi a ngeimi kan si. Nan covo kan covo kan zalonnak hi a hman zia kan thiam thiam lo ti belte biapi ngai la. Ca pakhat ka relmi ah 23 rights freedom Americans totally take for granted timi nunphung covo kan ngeihmi covo le zalonnak kan ngeihmi 23 ramdang nih an ngeih tuk lomi America mipi nih kan ngeihmi sihmanhsehlaw hihi vai ah hitin a si viar ve ko rua tiah kan ruahmi pawl timi kong an ṭialmi ah khan tahchunhnak ah karam ahcun fa kan neih tikah kan duhmi min paoh kan sak khawh. Sinain hihi a si lem lo. North Korea ti bantuk, Sudan ti bantuk hna cun a si lem lo. Cucun Kan sam zong hi kan kan duh pom kan i met kho hi. Natin thei ko kha North Korea le bang ahcun Kim Jong Un nih a sam pung ai meh le cu pak in pa nih meh ve hau kha mu. Cu leng meh ngah lo kha. Hika cun zalong tein kan biaknak zalong tein kan bia kho. Zalong tein rianṭuannak ah miphun thleidannak um lo dingin zalong tein kan cawlcang kho. Zalong tein ca kan cawng kho. Zalong tein kan ruahnak kan chim kho, kan chim ngam. Zalong tein kan i pum kho. Hihi ram tampi zoh tikah hlathlai tikah a rak si lem lo. Sihmanhsehlaw cu zalonnak na ngeihmi, cu zalonnak na ngeihmi, cu covo na ngeihmi cu nangmah ca man hman. Ngaingai ti ahcun pumh zong hi nangmah covo zalonnak bak si. Pastor te rak ra in, Khrihfa upa rak ra in, EC upa rak ra in na ban kan rak rawt hrimhrim lai. Natin mi tampi tu zong online zong mi kan um ko lai. Ai pum kho lomi kha ka chim duhmi si lo, ai pum duh lomi kha ka chim duhmi si. Na zalonnak kha hnangam tak i inn i ṭhutnak in hman ko si ahcun ngaihchia ngai si. Na covo Jesuh Khrih kha zoh hmanh u. Filipi a ngan pahnih hme panga pariat in ti kha Pathian tling sinak kha tling tein a ngeimi a si ko na te na ti. Cu sinak cu hramhram in kha a right kha kha a right kha kha a covo Pathian sinak a covo kha hramhram in i tlaih chih ding ah rel lo ti. Kha vialte kha a kaltak ti ruang dah kaltak nangmah le keimah luatnak kan hmuh nakhnga ding ca si. Satan sin luatnak kan hmuh nakhnga ding caah, sual sal luatnak kan hmuh nakhnga ding caah, zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah sal sinak tu ai thim tiah ti. Sal sinak in cross ah a thi. Nangmah le keimah bantukin this is my right ti ve seh law a ti kho bak mi pa si Jesuh Khrih. A pa Pathian sinah Thiang Thlarau sinah ziah keimah thengmang cu ka ṭum la. Ziah vanmi kan thlah ko lo, ziah Gabriel kan thlah ko lo tiah ti khomi pa si. Natin cu sinak cu hramhram in tlaihchih ding ah ruat lo tiah ti. Ka right a si tiah ti lomi pa si. Cu lawng maw? Mathai 28 chung kan zoh tikah dum chungah Judas Iscariot a rak hruaimi hna tlangbawi a ralkap mi hna an rak rat tikah an hun tlaih tikah Peter nih a namai lak i tlangbawi pa salpa hnakhaw pet lakin a tuk. Jesuh Khrih nih a chimmi bia ka duh tuk. Jesuh Khrih nih cu kong he pehtlai in Peter sinah tihin a ti. A tuk le cangkan Peter na nam kong kha na nam kha kong ah chia zok. Ka pa kha bawmhnak ka hal khawh ko i khulrang in vancungmi ralkap bu 12 a run ka thah khawh ko ti kha na hngal lo maw? Peter, ti kai tlaihmi hna hi right an lo na ka ruah. I have the right to be free. Tlaih loin kai umter kho tuk ti kha chim duhmi si Jesuh Khrih nih hin. Atu bak ah hin ka pa ka auh khawh i vanmi legions bu legions timi cu si ralkap thong thum in thong ruk kar kha chim duhmi si bu 12 legion pakhat thong thum thong ruk ummi an si. Vanmi thong sawm li in thong sawm nga kar atu au khomi ka sinak thei lo maw? Asinain auh kai tim lo hi ti kha. Makha covo ka ngeih komi kha hman kai tim lo. Zei ruangah ka hman ahcun Cathiang nih a timi hi misual ai ah thi ding hi pei maw a tlau ding si cu. Cucaah an ka tlaih i an ka hrem i an ka tuk an ka thah i ka thih dingmi tu hi kai thim deuhmi si. A pawṭam zongah khan lung hi dakaw changreu a canter khawh peng pa si cu. Kanmah nak dawh Jesuh Khrih hi freedom a ngei deuhmi si cu. Kanmah nak in dakaw rights a ngei deuhmi pa si cu. Right vialte a ngeitu, freedom vialte a ngeitu pa hmanh nih khan sal sinak ai lak e. Zei ruangah? Nangmah le keimah Pathian muisam keng i sermi sual sal ah atu a tlumi zungzal thihnak a panh cuahmah mi dantatnak ing dingmi nangmah le keimah Pa Pathian he pehtlaihnak kan neih khawh ṭhannak ding le zungzal nunnak kan co khawh ṭhannak hnga ding si ahcun Jesuh Khrih nih ka right hi ka hmang lai lo tiah a ti. Ka right hi ka kaltak lai tiah a ti. Paul zong cu thotho sa ei kho ka si, ka ei lai lo. Nupi ṭhi kho ka si, ka ṭhi lai lo. Phungbia in ka luat dih cang. Sihmanhsehlaw thawngṭha chimnak a dawntu si si ahcun phungbia zong herh si le ka tuah ko lai. A bawmtu si ahcun phungbia zong herh si le ka tuah ko lai. Cu lungput cu zeitluk dah ai dawh. Nang te zei lungput dah na neih? Ka covo keimah ca, keimah ta, keimah chungkhar ca, keimah zalonnak ca na ti maw? Asiloah ka nupi nih Jesuh Khrih a hmuh chinchinnak ding si ahcun na ti dah? Ka pasal nih Jesuh Khrih a theih chinchinnak ding cu na ti dah? Ka fale nih Jesuh Khrih an hmuh chinchinnak ding cu na ti dah? Rianṭuantu zum lotu hna nih Khrih thawngṭha an theihnak ding si ahcun na ti dah? Na covo thlah na siang na ngamh maw? Na zalonnak kha kaltak na ngamh maw? Ngai cun motor kan mongh ah khin takau traffic ah khin motor mongh sikan nei lomi le siloah pakhat khat ruangah a tuah sualmi um tawn i a hringmi nangmah lei sakon natein khatlei senmi nih a rak rami na hmuh komi kha nangmah right bak sako kalnak nawl na nei sihmanhsehlaw nan pahnih nan himnak ding caah na dirpiak hau tawn cu Sako lo maw? Voi tampi. Keimah right si tiah hei kal chih law ani rak theih ve lo tikah nan i pah lai nan pahnih in fah lang in ko lai cu. Ca voi tampi na covo na zalonnak na thlah sian a hau. Na thlah ngam a hau. Kan thlah ngam a hau. Khrih thawngṭha a karhnak ding si ahcun Jesuh Khrih ah na tei hna nak ding a si ahcun Cucaah biahal kan duhmi hna cu cu thlarau lei zalonnak na hmuhmi covo na hmuhmi taksa zalonnak covo na hmuhmi zeitindah na hman? Khrih thawngṭha karhnak ding ca maw na hman? Asiloah nangmah pumpak zalonnak caah dah? Kha biahalnak tuah kan duh hna. A donghnak ah pahnihnak Hi vialte hitihin ka tuah cu thawngṭha ruang kha khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam nain laksawng hmu cu pakhat lawng a si kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Laksawng hmu ding tein tli u. So run that you may obtain that prize. Run that you may obtain that prize. Laksawng a hmu ding tein tli u. Phundang chim ahcun khi Bawipa nih a kan chiahpiakmi zungzal nunnak cu pan ah Jesuh Khrih nih well done good and faithful servant zumhtlak sal ṭha tiah thangṭhatnak a kan pek dingmi hmu ding te khin timh ciammam te nifatin na nung maw ti kha hal kan duh hna. Asiloah mi tampi kan nung menmen dah? Tinhmi fiang kan nei maw? Tinhmi fiang na ngei maw nangmah ca, na fale ca, na nupi na pasal ca? Khrih dawtnak an theih i Cu dawtnak an theihmi chungah nifatin te nun thianhlim in nun i nawlngeihnak nun in nun i tlik zuamnak ah ai zuam i laksawng hmu ding ah a tlimi bantuk tein ai tinhmi kawl fiang tein hika cun mah Greek biafang zong ka zoh tikah hin a chim duh bikmi cu hi laksawng hmu ding te u tliu timi hi na mit bak ah khin kawltung khi khi bak khi a si ti fiang tein hngal in khika lei bak na tli la ti khi a chim duhmi si. Kawltung ngei huaha loin ka lei ah kawltung mi ka lei na tlik ahcun pakpalawng si cu. Ka lei kawltung mi ka lei na tlik ahcun pakpalawng si cu. Voi tampi cu kan kawltung kan fiang lo cu, kan tliknak kan fiang lo cu. Kan fiang lo cu caah na thlarau nun kan hal tikah, i hal tikah, na nupi na, na pasal na fale i hal tikah khoika lei dah nan kal thlarau lei ah where are you guys heading? Khoi lei nan kal? Nan i fiang maw? Nangmah na thih tikah na fale nih Bawipa dawtnak an thei lai maw? Na tu le nih te an thei lai maw? Tu chin nih te an thei lai maw? Khatiang khan na ka ruah hau cu. Cun te Khrih hmai na phak tikah Well done, good and faithful servant. Zumhtlak sal ṭha tiah kan tlangtar zong simi Matthai 25 chung ti dingmi kan si lai maw si lo? Cuti si khawhnak ve ding ahcun ti Paul nih tahchun a kan lakpiak cu a ka sa tama zaanglek lei ai zuammi athlete pawl hmanthlak a kan lakpiak. Hi Korin chungah hin Isthmian Game timi kum hnih dan ah voikhat an tuahmi um. Cu a Greek biafang zongah stadia timi biafang khi hman i stadia kan timi cu stadium timi mirang holh kan timi biafang kan, kan laknak kha si race timi hi tlik zuamnak. Cucu amah zong nih hin a rak hmuh tukmi hi a ca a reltu pawl zong nih hin an hmuh lengmangmi puai a si. Cu zuamnak puai Isthmian Games timi kum hnih voikhat an tuahmi kha game khan mithlang ah cuang seh ti duh. Kha game ah tlik ai zuammi hna an hei hmuhmi laksawng zei far hna i tuahmi a uai khomi luchin te kha si ko. Sihmanhsehlaw cu tlik zuamnak ah cu pakhatnak cu far hna luchin hmuh khawh dingmi le anih cu pakhatnak a si tiah ṭuanvo ngeitu nih thanh dingmi hmuh khawhnak ah ca khan zeidah ti kha an pum an hrem a ti cu. An pum an hrem. An pum an hrem. Cu bantukin thlarau lei ah Jesuh Khrih nih cuti ti ve nak ding ah teh nang teh na thlarau pum na hrem maw? Siathlang nih spiritual discipline timi rak kan cawnpiak bal kha. Na Bible ṭha tein na rel maw? Bawipa he punghman tein thlacamnak pehzulhnak na nei maw? Khrihfabu ah Khrihfa hawi hna he thangṭhatnak le pakhat le pakhat i bawmhnak le thlacamṭinak ah na um maw? Nang teh na thlarau pum in hrem maw? Taksa hmanh i zaangleknak ah timi pawl cun hehchet tiah dawkaw an taksa an hrem cu. Ka zong hi tennis ka tu pah. Natein kum chiar te ka sung peng. Hi ruangah ka fit lo tuk, ka taksa ka hrem, ka hrem kho lo, hremnak caan zong ka nei ve lo. Kha tikah puai kha hrawng bantuk mi 40 hrawng bantuk ahcun kan thaphet a dor thluahmah. Dawi dingmi kan dawi kho ti lo. Bawlung si zong si ko. Kan bu mino pawl zong tukum hna ka cu semi final tiang kan phakpi le lawmh ngai awk si. Cu hlan kum zong zoh tikah group ah tlak lengmang si. Zei ruangah an coach pa khal tikah zeidang hmanh si lo, si dawh si lo. Kan fit lo tuk ti lengmang si ko. Training an fel lo. Caan hmang tein an ra lo. Tuah u ti hmanh tuah kho lo. Kha tikah CCI nih zuamnak an van tuah i nikhat hna pui hnih pui thum hna chuih hau cang. An celh ti maw celh nemam hlah tlangval te mi 40 cu an lei in chak le. Tukum zong kha ICBC nih kawl kawl lo nak kan den rua. Tahchunhnak ka lak bia. Taksa zaangleknak ai zuammi hmanh nih taksa an hrem hau. Ṭha tein i celh khawhnak ding si ahcun. Cu bantukin thlarau lei ah hmailei ah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah na thlarau na hrem ve maw? Hrem ti kan phundang ruat sual lo cih. Bawipa he spiritual discipline na nei maw? Tinhmi kawl fiang te na ngei maw? Nifatin te thatho ngai in Bawipa lungton nai tim maw? Mi lawng a komi si ṭung i keimah hrimhrim hi hlawtmi si lai ka phang ti disqualify. A chim duh si kha lio i kha lio i zuamnak a lut dingmi pawl kha zuamnak a lut dingmi paohpaoh hi guidelines an pek hna. Training guidelines an pek hna. Cu guidelines a zul lomi paohpaoh cu disqualify tuah a si. Na ngah lo ti si ko. Cu bantukin mi lawng a sawmmi si tung i keimah zong hi na ngah lo ti dingmi ka phang lai tiah ka phang ngai tiah Paul nih amah kongah a chimmi si. Cucaah nan nih te nifatin te zei nih hin dah nan nunnak an mawngh hna? Tinhmi kawl fiang te nan nei maw? Jesuh Khrih nih Johan Johan thawngṭha ngan paruk 38 39 timi cu hi vawlei ka rak rat cu ti ka pa duhnak tuah dingah ka ra. He knows his purpose, his goal. A duhmi Jesuh Khrih a tuah dingmi ai fiang. Zeidang si lo, vawlei pennak va dirh zong ai tim lo, nupi fa va neih zong ai timmi si lo. Israel kha hechet luatnak hmuhnak in va tuah zong ai timmi si lo. Misual mi vialte kan ai ah thih ding kha ai tinhmi si. So a pa nih duhpiakmi si. Cucaah ra, cu ruang vailam cung thi tikah ti kha it is finished. Ka lim cang tiah ti cu. Jesuh Khrih nih thil dang a lim lomi tam tuk ma tam tuk hmete. Sifak vialte rumnak pek man tung hna lo. Mizaw vialte dam man tung hna lo. Mithi vialte thawh man tung hna lo. Ziah a miphun pawl sal an tan dih ko ṭung. Ai tinhmi si lo si te. Maka a kawl si lo si te. A kawl cu a pa duhnak tuah a si. Misual ai ah thi ding a pa nih thlahmi ka si. Paul zong Korin cu thotho ah a ngan pahnih Korin cu pahnihnak a ngan a ngan panga he pakua pahranak ah tinhmi kong he pehtlai in tihin Paul nih chim ve. Cucaah hika ka inn i ka um a si zongah ka nun rih zong si zongah khika ka inn i ka um a si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah kha si. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio ah kannih cu kan hmuh lai. Bia kan ceih te lai mi ka si caah khin khi ruangah khin ka cu kai tinhmi kai fiang. Amah duhnak tuah a si. Amah duhnak. Cu mah duhnak cu zei si Khrih thawngṭha midang nih thei chin lengmang hna seh. Kan u kan nau zumhnak i dermi hna zong Khrih lei ah thuk chinchin pil hna seh ti theih ka si ko. Ma cu caah cun Paul nih ka nung tiah a ti. Ahohmanh hi sungh kan duh lo. Sungh a duhmi ahohmanh kan um lo. Tei duhmi lawng te kan si. Sinain Jesuh Khrih chungah mi tei timh cu taksa voi tampi sungh a hau. Taksa vawlei a sungmi kan lo ko lai. Sinain taksa vawlei na sunghmi kha Jesuh Khrih ah mi na teinak ding si ahcun a phumi si. Cu teinak cu kan duh deuh dingmi si fawn. Jesuh Khrih chungah na teinak ding a si si ahcun ziah na covo kaltak na sian ko lo. Zia na zalonnak kaltak na sian ko lo. Cucaah Bawipa nih a auhmi kan si. Amah duhnak tuah dingah a auhmi kan si. Cu kawltung tinhmi kalmi kan si. Laksawng kamhmi kan si. Amah lungtong te nifatin te tinhmi kawl fiang tein ngeimi Bawipa lungton lawng ai thimmi pawngkam ah thil dang tampi um seh Bawipa lungton lawng ai thimmi kan si si ahcun kan i tinhmi kawl kan fiang. Bawipa nih ni nikhat cu well done na ti ṭha zumh awk tlak sal tiah timi kan si te ko lai. Cuti si khawhnak ding ahcun vawlei ah tampi na sungh ve hau lai. Na covo tampi na kaltak ve hau. Zalonnak tampi kaltak ve hau. Khrih ca na teinak ding si ahcun taksa na sungh hau ko lai ti ka tuni kan i ruah khawhmi si kan zapi ca Bawipa nih ang pek ko seh. Amen. A bia kan ngeihmi a ṭha tuk hringhran. A fapa zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Pastor Van hi kanmah Khrihfabu pastor lawng si loin kanmah team ca ko ah hin thazaang a kan pe pengtu si. Pathian bia in siseh, a hlei in aw la an Bawipa nih a pekmi hin a kan dirkamh peng a cung zongah kan i lawm tuk ti ka van chim ka duh. Tuzing ka ah khan kan cawlcanghnak kha kanmah ni si ko ruangah khan ka rak chim te la ka ti le hika zawn ah rak dir cio cio zongah Hlasak le biachim kha ka ca rak i dang tuk le ka rak philh dih. Le cu zei si tiah khan cun kanmah team he hika zawn i Sunday zingka fatin te 50 minute kan hruai khawhnak ding ah hin hika zawn ah kan hruaitu Sia Daniel Van Biak Tlik nih hla kan sak ding te kha tuan te khan rak kuat cio kha kan si. Cucu inn ah timhtuahnak ṭha tein kan ngeih hlei ah Sunday zingka zinglei pakua le cheu hnika ah hin AV team hna he thlacamnak he timhtuahnak kan rak ngei. Cu zeidah chim ka duh tiah ahcun mah cio zong nih nan thlacamnak a rak kan telh ve u timi kha van chim ka duh. I atu bantukin hmaizarh ah dam le lawm ti kan i ton kan i ton ṭhan khawh nakhnga Bawipa nih damnak kan pe cio seh. Caan karlak ah cawlcanghnak tampi a um. Nithum ni zan Khrihfabu pum siseh, cun kan pa le hruainak in kan nu le hruainak in siseh mino hruainak ah cawlcanghnak tampi a um. Nan caan hi ai hoih cio in nan rak i tel cio nak lai zong kan rak i sawm ṭhan hna. Tu cu kan zapi dir bu in thangṭhat hlasaknak kan rak peh lai. Reverend Thong Lian thluachuah penak in kan rak dihter te lai. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin au cio tuah u kan siangpahrang min thangṭhat u seino thazaang in ṭuan kha i tim u si biatak le phung ding ca fek in dir u si Jesuh kan khamh-bawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah. bochan cio in kan caan ṭhat bik lio ah rian ṭuan usih. Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah thazaang fimnak sui le ngun kan chawva i kan zat zong amah cu a ṭha bik kan ngeihmi vialte kan lungthin tak le dawtnak he pe usih. Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah ti in phorhlawp ruam kainak le mah zawn lawng ruahnak zong kan hlawt dih a kan Bawipa orhlei kam ah lunglawm in kan ṭhu cio lai dawng ti loin Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a cawkmi amah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Tuzan lei hika hmun le hma ah amah thangṭhat dingin le amah bia dingin le a bia hla ngai kho dingin rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma thengte phan kho loin mah le umnak hmun tein amah rak thangṭhattu vialte hna nan cungah Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le zungzal nan cungah dong loin hmun camcin ko seh. Amen.